Ministériu Edukasaun hamutuk ho Ajénsia Rotary Club inaugura tanke bee moos iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Manleuana. Reprezentante Ajénsia Rotary Club, Max Bird informa, sira apoia ona eskola hamutuk 29 iha rai-laran, no sei kontinua servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, hodi fornese bee moos ba eskola sira. I first started doing projects in Timor-Leste in 2010, supplying water to remote villages like Baguia and Ribela and Sekili and other places. However, in 2017, I was never 100% sure that the water I was supplying was safe. So I met with Disaster Aid Australia, and they showed me this SkyHydrant water filter that removes 99.99% of bacteria and solids from the water. I thought that was a better path to go down. So we started with Disaster Aid and the Rotary Clubs and Rotary Projects Timor-Leste East. We've gone down that path of supplying water filters to various schools. We have now supplied 29 schools with clean, fresh water, and we have in excess of 50,000 students that now have access to clean, filtered water. The studies that we've done with Disaster Aid in India have proven that with 88 schools and 8,000 students, we have reduced sickness in those schools by 88%. So that means that the Enkuantu Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o agradese ba Rotary Club, tanba fornese ona bee moos ba estudante sira. Portantu, bee moos importante tebes, ho bee moos, taxa partisipasaun estudante iha prosesu aprendizajen di'ak liu. Ministériu Edukasaun, ho estudante sira, profesór sira, agradese tebetebes ba Kongregasaun Salezianu, ne'ebé mak servisu ho hamutuk ho Rotary Club husi Austrália, fornese ona água potável, ka bee moos ba labarik sira bele hemu, tanba ita hatene katak bee moos importante tebetebes, liuliu iha ita-nia rai ne'ebé mak mós manas, i dala ruma sala de aula balu maka iha labarik barak iha laran manas tebetebes, i maibé labarik sira ladún hemu bee. Entaun, iha eskola 29 ne'ebé mak sira ita hetan apoiu husi grupu ida-ne'e, ita espera katak ita-nia estudante sira, sira-nia taxa de partisipasaun, i no mós sira-nia dezempeñu bele di'ak liután, tanba sira iha bee moos ba sira ne'ebé mak sira bele hemu loroloron. Dala barak katak sira mós iha merenda eskolár, maibé kapás tebetebes agora sira bele iha bee moos. Entaun, depois de enkontru ne'e, depois de atividade ne'e, ha'u mós iha enkontru atu haree took oinsá maka Ministériu Edukasaun bele servisu hamutuk ho ajénsia sira-ne'e, atu nune'e bele posivel atu fornese liután bee moos ne'e ba iha eskola sira seluk. Exelénsia Ministra, tanba ita haree katak ita oferese ne'e ba eskola sira ne'ebé ke bee moos ladún problema. Oinsá eskola sira seluk ne'ebé ke problema liu bee, karik ida-ne'e ke oinsá atu instala mós ba eskola sira? Sin, tanba ne'e mak ha'u dehan ona katak Ministériu Edukasaun, ami sei servisu hamutuk ho ajénsia ne'e atu haree took posibilidade saida mak bele servisu hamutuk, nune'e bele tau tan bee hemu ne'e iha eskola sira seluk. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola EBC Manleuana, Carlos Correia, sente kontente, tanba sira-nia eskola bele hetan ona bee moos ba estudante sira. No ba oin, sei tau matan no kuidadu di'ak liután ba bee refere, nune'e bele fó benefísiu ba estudante sira. Ohin mós Ministra Edukasaun husu atu tau matan ba ne'e, karik ba oin oinsá? Ami prontu. Totál estudante iha ne'e? Ami iha ne'e 1888. Kompostu husi feto hira, mane hira? Feto iha 905, mane iha 1900 e tal. Portantu, totál estudante iha eskola refere hamutuk 1888, kompostu husi feto 905, no mane iha 1900 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.